kita sebagai guru Malaysia telah dilatih dengan pelbagai cara dan kaidah bagaimana untuk menangani masalah ini. Kita tahu bahwa negara Malaysia, khususnya negeri Sabah dan khususnya kawasan ini bukan satu tempat yang sudah maju. Sedangkan negara kita Malaysia pun belum sampai ke tahap negara maju, baru negara yang sedang membangun. Jadi bila kita mengetahui hakikat itu, kita sebagai guru dilatih bagaimana untuk menangani masalah ini. Walau bagaimanapun tanpa ada bantuan khususnya infrastruktur yang begitu penting daripada Kementerian Pelajaran Malaysia, daripada badan-badan bukan kerajaan, swasta kah, NGO kah, atau daripada mana-mana pihak, sekiranya tidak ada bantuan-bantuan tersebut, memang kita tidak dapat nafikan bahwa proses pengajaran dan pembelajaran, penyampaian ilmu terhadap pelajar-pelajar ini memang dia agak lambat sedikit. Tetapi sebagai seorang guru yang telah diamanahkan untuk menjalankan tugas ini, kita sudah berikrar dan berjanji kita akan mencari jalan bekerja sama dengan Jabatan Pendidikan Daerah, Pelajaran Daerah, Jabatan Pendidikan Negeri, dan juga Kementerian Pelajaran Malaysia dan juga Kerajaan Malaysia bagaimana untuk menangani masalah ini. Di sekolah ini kita memang ada asrama. Asrama ini dibina bukan oleh pihak kerajaan tapi oleh pihak swasta lah, kalau saya tidak silap NGO. Jadi ada beberapa orang murid di sini yang terpaksa tinggal di situ, terpaksa tinggal di asrama tersebut. Jadi bila mereka tinggal di asrama, sudah tentulah faedah pertama yang akan mereka perolehi ialah satu, dia dapat membantu pelajar-pelajar tersebut untuk pergi ke sekolah. Halangan dia tidak adalah sudah masalah dia itu sudah terlalu kurang lah sebab jarak dia sudah dekat. Bila dia sudah dekat dengan sekolah, sudah tentu dia dapat mengikuti proses pengajaran dan pembelajaran secara berkesan lah. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, oleh karena ada pihak asrama di sini yang ditubuhkan oleh pihak NGO, dia dapat menghubungkan lagi dapat mengeratkan lagi hubungan silaturahim di antara masyarakat guru, masyarakat ibu bapak, dan juga masyarakat yang membuka sekolah tersebut, asrama tersebutlah. Jika tidak ada asrama, saya kira lebih kurang, kalau saya tidak silap, hampir 10 orang murid-murid ini sudah tentu dia akan menghadapi masalah besar, sebab dia memakan masa dari rumah untuk sampai ke sini, dia akan memakan masa selama 2 atau 3 jam. Jadi dengan adanya asrama ini, dia akan dapat membantu murid lah. Sebaik-baiknya kalau pihak kerajaan dapat membantu untuk memberikan kemudahan asrama yang baik lah, itu saya rasa itu lebih baik lah. Menyebut tentang kekurangan ini memang banyak lah. Dari segi satu, asrama memang kita perlukan asrama. Kedua, dari segi infrastruktur dari sukan dan kurikulum, kita memerlukan padang. Kita mau upgrade kita punya padang, kita ingin menaikkan dia punya standar dia. Dan kedua juga ini mengenai peralatan sukan lah, ya begitu. Sebab padang kita di sini dikenal pasti sebagai satu lokasi yang sesuai dijadikan sebagai pusat sukan untuk daerah Kilo ini. Harapan kita untuk semua pelajar-pelajar di Sekolah Kebangsaan Pokak ini ialah tidak lain dan tidak bukan adalah ingin melihat pencapaian mereka secara holistik dalam semua bidang, khususnya dalam bidang kurikulum, akademik, dan juga ini sukan dan kurikulum serta perkembangan sosial. Kita ingin melihat potensi mereka, bakat mereka, dan kemahiran mereka dapat diasah dan dapat dikembangkan. Seterusnya di penghujung persekolahan mereka di sekolah ini ada dia punya hasil yang baik untuk mereka. Sebab semua keadaan-keadaan yang positif dan yang baik ini adalah merupakan perkara utama yang dituntut dalam falsafah pendidikan negara, pelan induk pembangunan kebangsaan, dan juga aspirasi, salah satu beberapa aspirasi yang terkandung dalam wawasan 2020.
harapan saya agar ada pihak-pihak tertentu lah kan yang kalau boleh sediakan satu asrama ataupun tempat tinggal khas untuk murid-murid yang jauh ini, sebab bila kami buat perbandingan pelajar yang ditempatkan di asrama desa, mereka punya peningkatan dalam pelajaran begitu ketara, sebab mereka ada belajar terarah, kemudian makan minum pun sudah tersedia, kemudian ada tenaga sukarelawan lah sebelah petang datang mengajarkan, berbanding dengan murid yang kena ulang alik ini, sebab dia perlukan masa 3 jam untuk berulang alik setiap hari. Jadi dia penat dan dia kurang masa untuk belajar lah, dia punya masa terbuang dalam perjalanan pergi dan balik ke sekolah. Jadi dia punya pembelajaran memang tidak memberangsangkan. Kemudian dari segi kehadiran pun, bila hujan turun ataupun cuaca tidak baik, murid itu terpaksa lah konteng kan, sebab jauh, licin jalan tuh, kadang lalu 4 jambatan lagi, lalu Sawapadi lagi. Saya balik 1 minggu sekali, Cak, untuk jumpa mak ayah. Adik pun selalu jalan sama kawan-kawan. Tidak ada orang bahasa yang boleh teman.